janggut sebab apa? Dulu Zuhairi Zaid simpan janggut juga, tapi Zuhairi Zaid simpan janggut sebab apa? Oh, kalau berubah lah, apa lagi, betul curah lah. Oh, masyaallah. Sekarang bila kita hijrah, kita dengar ada hadis Nabi yang berkatakan apa? Langkah umatku di akhir zaman nanti akan sama dengan langkah orang kafir. Daripada sejelkal hinggalah sejelkal, sampailah ke sehasta hingga sehasta, sehingga mereka memasuki lubang biawak sekalipun. Kamu pasti akan mengikutinya. Bila kita dengar hadis tempat Nabi hijrah ini, saya rasa macam Allah tamparan untuk jadi. Sebab kata bahasa mak-mak tu, Allah akhirnya buat dengan Nabi. Saya balik rumah, saya tengok gambar ni, minta maaf dekat lah, minta maaf dekat lah, bukan nak salah penyanyi lain lah. Dia cerita pasal Zuhairi Zaid. Saya tengok balik gambar lama saya, dengan saya tengok kumpulan-kumpulan rock barat tu, Masya Allah, lebih kurang aku dengan dia. Rambut yang kuning-kuning yang panjang yang ada, saya pun ada. Rambut yang merah-merah, belang-belang yang ada, saya pun ada. Baju-bajunya gambar-gambar hantu, tengkorak, api-api, saya pun sama juga. Tali pinggangnya kepala tengkorak, saya pun pakai juga. Seluar mereka, kalau seluar mereka tompok-tompok seperti harimau bintang, aku pun ada juga. Kalau seluar mereka belang-belang seperti harimau belang, aku pun ada juga. Kalau seluar mereka belang-belang hitam putih seperti zebra, aku pun ada juga. Habis langkahku sama dengan langkah orang kafir, habis kutiru semuanya. Masya Allah. Jadi bila kita dengar-dengar balik firman Allah, Allah SWT memperkatakan dalam Al-Quran, Allah SWT berfirman, kuntum khaira ummatin ukhrijat linnas ta'muruna bil ma'ruf wa tanhauna 'anil munkar wa tu'minuna billah. Kalian adalah umat dan manusia yang terbaik yang Allah Subhanahu wa taala hantar ke muka bumi Allah ini untuk memberi manfaat kepada sekalian manusia dan segala isinya. Apa manfaatnya? Mengajak manusia kepada kebaikan dan mencegah manusia daripada melakukan kemungkaran. Kita ini umat akhir zaman, umat yang terbaik. Kalau kita benar-benar mau pegang ini identiti, maka kena kita faham kita ini umat Nabi yang terbaik, Nabi junjungan besar kita, Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Allah sayang kita. Oh, bila saya dengar-dengar Maulana punya bayan kan, Maulana kata Allah sayang kita. Roh kita ini Allah Subhanahu wa taala cipta berapa triliun, berapa juta kita enggak tahu bilangannya. Allah Subhanahu wa taala cipta, tapi Allah Subhanahu wa taala reserve roh kita ini untuk dijadikan umat akhir zaman. Allah boleh saja hantar kita untuk menjadi umatnya Nabi Ibrahim, boleh saja. Allah boleh saja hantar kita untuk menjadi umatnya Nabi Musa, boleh saja. Boleh saja Allah hantar kita menjadi umat Nabi Isa, boleh saja. Tapi Allah mau memuliakan kita. Kita ini yang terpilih. Allah sayang kita. Allah hantar kita untuk menjadi umatnya Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Akhlak pertama Nabi yang paling mulia apa? Senyum saja semua orang. Senyum saja, sama orang kafir pun dia jumpa dia senyum saja. Kita umat yang terbaik. Allah SWT kata apa? Umat akhir zaman ini akan memasuki syurga terlebih dahulu daripada umat-umat yang lain. Wah, Masya Allah, hebat. Sampai ke nabi-nabi yang terdahulu bertanya-tanya, berdoa-doa, menangis, bertanya kepada Allah, apa istimewanya Allah umat akhir zaman ini, datangnya akhir ke dunia ini, tapi memasuki syurga terlebih dahulu. Umur mereka pendek-pendek, amal ibadat mereka enggak banyak, pahala mereka sikit-sikit, tapi kenapa mereka boleh memasuki syurga terlebih dahulu daripada umat-umat yang lain? Masya Allah, Allah sayang kita, Allah muliakan kita. Sebab apa? Sebab kita umat akhir zaman ni pegang satu kerja kenabian. Perintah Allah kepada Nabi menjalankan kerja dakwah, dan Nabi kata dakwah adalah tugas sekalian umatku. Balighu ani walau ayat, sampaikan daripada aku walaupun sebaris ayat. Jadi bila kita dengar-dengar balik Maulana bayan kan, dia kata apa? Abang Zul, Nabi Muhammad itu mulianya dia Imamul Anbiya, ketua kepada segala nabi lagi. Jadi masa Nabi Muhammad ini mahu Allah SWT muliakan dia, Nabi Muhammad ini Allah mi'rajkan dia sampai ke langit yang ketujuh, sampai Sidratul Muntaha jumpa Allah. Siapa yang mengiringi Nabi? Siapa yang membawa Nabi? Burau, tunggangan ataupun binatang daripada syurga. Kita enggak tahu berapa banyak bilangannya burau ini di dalam syurga. Ada yang istimewanya, cantiknya, gagahnya. Tapi kenapa Allah SWT pilih ada satu buruk saja, buruk yang kurus saja? Itu keputusan Allah. Bilangan buruk dalam syurga Allah saja yang tahu, kita enggak tahu. Bukan dalam kekuasaan kita. Tapi satu buruk yang istimewa yang Allah SWT pilih untuk membawa kekasih Allah duduk di belakangnya untuk berjumpa Allah. Siapa yang mengiringinya pula? Yang menemaninya? Malaikat Jibril alaihissalam. Masya Allah, Malaikat Jibril pula siapa?
Malaikat yang paling besar, paling istimewa, ketua kepada segala malaikat. Allah SWT ciptakan. Berapa besarnya malaikat Jibril ini? Ada sayapnya, 600 pasang sayap kan yang kita biasa dengar. Kalau dikibarkan satu sayapnya saja, daripada timur sampai barat, Masya Allah, menemani Nabi Muhammad SAW menaiki burak ini untuk sampai ke Sidratul Muntaha Allah. Sampai mana besarnya Jibril ini? Bila Jibril berdiri, sampai kepalanya sampai di bawah langit yang ketujuh saja. Jibril alaihissalam kata kepada Rasulullah, ya Muhammad, ya Rasulullah, aku sampai di sini saja, enggak bisa aku sampai ke atas. Kalau aku ke atas nanti aku hancur lebur. Aku teman kau sampai di sini saja. Kaki malaikat Jibril sampai mana? Sampai di bawah kerak bumi, 7 lapis bumi yang di bawah sana. Masya Allah, ini malaikat yang azim Allah SWT cipta. Malaikat Jibril bersujud-sujud, bersyukur kepada Allah beribu tahun, bersyukur kepada Allah, bertanya kepada Allah, ya Allah, ada lagikah makhluk yang lebih sempurna daripada penciptaanmu ya Allah, selain daripada aku? Bertahun-tahun Jibril sujud bersyukur kepada Allah. Tapi Allah SWT kata apa? Jibril, macam mana sujud engkau, bersyukur engkau beribu tahun engkau ini, nanti di akhir zaman aku akan adakan satu umat yang mana mereka ini solat 2 rakaatnya pun walau tidak mengingati aku, mereka lebih kucintai daripada sujudmu ini. Ya Allah, Masya Allah, hebat kita. Allah sayang kita, Allah pilih kita. Tiba-tiba saja kita enggak perlu berdoa, enggak perlu merayu pada Allah, tapi Allah lahirkan kita ke muka bumi Allah ini untuk menjadi umat terbaik, dan kepada Nabi Muhammad SAW, Nabi yang terbaik. Masya Allah, hebat kita ni. Dan kenapa Allah SWT kata, Nabi dulu kata kepada Allah, ya Allah, umatku nanti umurnya pendek-pendek saja ya Allah. Allah kata apa? 1 pahala umatmu aku akan gandakan 50 kali ganda pahala. Wah, kalau kita sekarang ini, Maulana cakap, kita ini Abang Zul, jangan kita berbangga kerana kita sudah solat 5 waktu setiap hari di masjid saja. Bukan. Allah tidak memuliakan kita dari segi sujud kita, solat kita dan zikir kita. Enggak. Itu sudah perintah Allah daripada awal lagi. Setiap penciptaan makhluk Allah, Allah memang perintahkan untuk sujud kepada Allah. Tapi Allah enggak memuliakan kita dengan solat, sujud dan zikir kita. Kenapa? Kalau mau dibandingkan sama solat dan sujud zikir umat-umat yang terdahulu, mereka Bani Israel yang terdahulu kalau bersujud, bukan dahi mereka saja yang hitam Abang Zul. Tempat yang mereka sujud itu pecah dan merekah Abang Zul. Itu Bani Israel punya sujud. Kalau mereka berzikir di tepi laut, air yang laut yang masin itu bisa menjadi manis. Itu Bani Israel punya zikir. Kalau mereka berzikir di rumah mereka tengah-tengah malam, bumbung rumah mereka mampu mengeluarkan cahaya sampai ke Sidratul Muntaha Allah. Kalau mereka duduk berzikir daripada Jumaat ini, Jumaat minggu depan baru mereka bangun. Kita Abang Zul, 300 pagi, 300 petang pun enggak mampu kita. Tapi Allah tetap memuliakan kita. Kita yang dulu memasuki syurga terlebih dahulu daripada umat-umat yang lain. Masya Allah. Karena apa? Karena umat akhir zaman ini pegang satu tanggungjawab yang paling hebat yang tidak dianugerahkan kepada umat-umat yang terdahulu. Dakwah. Wah, ini sekarang ini coba kita dengar. Orang-orang Palestin 9 ini, surah Al-Falah. Mau kita dengar suaranya? Jom, bisa? Jom. Enggak ada suaranya. Come on. Jom. Ini sudah dakwah. Macam mana Maulana dakwanya? Jom saja. Saya tanya Maulana, jom masjid dek, jom dek solat dek, jom dek kita iktikaf dek, jom dek. Itu sudah dakwah. Saya tanya Maulana, siapakah saya ni Maulana untuk buat usaha dakwah Maulana? Saya ini enggak pandai baca Al-Quran Maulana. Belajar ilmu agama saya enggak banyak Maulana. Abang Zul, jangan salah tafsir Abang Zul. Dakwah ini bukan mengajar. Kau kena faham dulu benar-benar. Dakwah ini bukan mengajar. Yang mengajar biar ustaz-ustaz, alim ulama, tok guru itu yang di masjid itu mengajar. Kita ini orang awam, dakwah ini mengajak saja. Mengajak saja manusia kepada Allah. Kita lihat dulu sirah para sahabat. Sayyidina Abu Bakar As-Siddiq, ini hari dia terima Islam, besok lusa dia sudah Islamkan 9 orang. Apa ilmu yang dia ada Bang Zul? Dia enggak pergi belajar jauh-jauh, dia enggak pergi belajar tinggi-tinggi, dia enggak pergi belajar lama-lama.
Hanya mengatakan kepada manusia, matahari itu bukan Tuhan, api itu bukan Tuhan, batu itu bukan Tuhan. Tuhan kita Allah, la ilaha illallah. Come on, persis 9. Suaranya kasih keras sikit. La ilaha illallah. Ini dia kehebatan kita. Kalau jom heboh, kita mampu lawan kuat-kuat kan. Wah. Come on, ini kalimah yang paling mahal ini. Identiti umat yang terbaik harus berani laungkan kalimah ini, la ilaha illallah. Nabi sentiasa berpesan kepada para sahabat, jaddidu imanakum, perbaharuilah iman kalian. Para sahabat bertanya, kaifan jaddidu imanana ya Rasulullah? Macam mana mau perbaharui iman saya ya Rasulullah? Rasulullah kata apa? Afiru min qauli la ilaha illallah. Selalu-selalulah kalian melafazkan kalimah ini, la ilaha illallah, tiada Tuhan selain Allah. Kalau kita benar-benar beriman, beriktikad dengan kalimah ini, tiada Tuhan selain Allah, kita enggak merayu, enggak meminta, enggak bercita-cita sama siapa-siapa selain daripada Allah. Sekarang kita coba fikir-fikir Abang Zul, kita ini umat yang terbaik. Imam dakwahnya dengan kepimpinan dalam solatnya, Bilal dakwahnya daripada azannya. Kita orang-orang awam dakwah dengan profesi kita. Dakwah ini bukan profesi, tapi apa saja profesi kita, dakwah wajib jalan. Abang Zul, kau menyanyi kan? Saya tanya Maulana, macam mana Maulana saya mau buat dakwah? Kau menyanyi kan? Kau menyanyi saja lagu-lagu yang mengajak manusia kepada Allah. Di tengah keramaian manusia yang lalai-lalai itu, yang biasa berhibur itu, tiba-tiba kau masuk di tengah keramaian mereka, kau nyanyi lagu-lagu ketuhanan. Kalau orang-orang yang minta maaf cakap, ada kan sahabat-sahabat kita, jemaah-jemaah kita yang mantan-mantan gangster itu kan, yang ada tetu-tetunya, itu dulu ganas-ganas orangnya. Kalau kita mau mendakwakan gangster-gangster, bukan kita, nanti patah tengkuk kita. Ini mantan-mantan gangster ini yang pergi berdakwah kepada mereka. Dia yang boleh masuk ke kalangan mereka. Ada juga sahabat-sahabat kita yang mantan-mantan donat itu kan, lembut itu kan, fondan itu maknya itu kan. Dia yang pergi bicara dakwah kepada kelompok dia. Kalau kita pergi ke kelompok dia, takut nanti kita yang bermain donat, bahaya. Jadi sekarang Abang Zul, dakwah ini apa saja profesi kita, dakwah wajib jalan. Maulana cakap, orang yang tukang-tukang masak, kalau orang puji, bang masakan abang sedap bang, bicara kepada mereka, bukan saya yang hebat dek, Allah yang hebat dek. Kalau ikut rempah ratus dan rencahnya sama saja seperti kedai sebelah dek. Garamnya banyak ini, gulanya banyak ini, kicapnya banyak ini, sama saja dek. Sayurnya aku potong banyak ini, udangnya banyak ini, fishballnya banyak ini, lebih kurang saja dek. Tapi kau kata aku sedap, siapa kasih sedap dek? Allah, la ilaha illallah. Karena apa dek? Karena kedai di sebelah sana masaknya pun lebih kurang juga, tapi kenapa dia enggak sedap dek? Allah sedap itu dalam genggaman Allah. Apa saja profesi kita. Dokter pun dakwah juga. Bicara kepada makcik-makcik yang datang sakit itu kan, makcik saya sudah periksa makcik punya sakit begini, makan ubatnya ini ya makcik, insya-Allah 2 minggu nanti insya-Allah sehat. Tapi makcik jangan yakin sama ubat ini. Ubat ini bukan bagi kesihatan, bukan kasih kesakitan, bukan kasih hidup, bukan kasih mati. Dunia ini darul asbab makcik. Ini penyebabnya saja. Karena apa makcik? Minggu lepas ada satu pakcik yang datang sakitnya lebih kurang macam makcik. Saya kasih ubat yang sama, tapi 2-3 hari kemudian dia mati. Jadi makcik harus faham, dunia ini darul asbab. Makcik lapar, makcik harus makan, kan? Benar kan? Makcik dahaga, makcik harus minum. Tapi makcik kena faham, bukan air ini yang menghilangkan dahaga kita. Yang hilangkan dahaga kita Allah, la ilaha illallah. Bukan makanan-makanan yang makcik makan itu yang mengenyangkan perut makcik. Yang kasih kenyang itu Allah, la ilaha illallah. Karena apa makcik? Nanti ada sekelompok manusia di akhir zaman nanti, mereka akan kenyang dengan berzikir saja. Itu Allah sudah janjikan nanti. Kau lihat nanti pembuktian Allah dan janji Allah. Sekarang kita sudah salah yakin. Kadang-kadang kita fikir dan yakin kita salah. Karena apa? Kita kata susu asalnya dari lembu. Siapa kata? Saya dengar Masya Allah, betul ke Maulana? Macam mana Maulana? Nanti Allah buktikan Abang Zul. Di dalam syurga nanti ada sungai susu. Di pangkal sungai itu enggak ada lembu. Susu datang dari siapa? Dari Allah, la ilaha illallah. Sekarang manusia kata apa? Madu asalnya dari lebah. Nanti Allah buktikan dalam syurga nanti ada sungai madu. Di pangkal sungai itu enggak ada lebah. Lebah itu yang bukan mendatangkan madu. Madu asal dari Allah, la ilaha illallah.
Allah juga buktikan nanti arak itu bukan asalnya dari anggur, karena di dalam surga nanti ada sungai arak. Pangkal sungai itu enggak ada anggur. Arak itu asalnya dari Allah. La ilaha illallah. Masya Allah, hebat nih. Tapi bila dengar macam ni, kenapa? Macam mana? Tiba-tiba bila saya sembang macam ni kan, sembang dengan jemaah-jemaah kan, dia orang cakap, bila lu belajar cakap-cakap macam ni Inilah tajuk dia, bicara hijrah insan seni. Dulu gua dulu ni bahasa rock lah ni, Masya Allah. Dulu kita fikir tentang kehebatan artis Barat. Idola saya lah dulu. Kita lihat kehebatan artis Barat, kita dengar lagu-lagu kehebatan artis Barat, kita perkatakan kehebatan artis Barat. Habis Abang Zul, kebesaran artis Barat masuk dalam hati kau. Sekarang kau hijrah Abang Zul, kau hijrah, kau fikir kebesaran Allah, kau lihat kebesaran Allah, kau dengar kebesaran Allah, kau perkatakan kebesaran Allah, baru kebesaran Allah masuk dalam hati kau. Sekarang manusia hidup takut apa bicara mereka setiap hari. Macam mana rumah kau, berapa besar sudah rumah kau, oh berapa banyak sudah kereta kau, wah perniagaan kau sudah buka branchnya sampai mana, Indonesia, Singapura, Brunei. Wah, bicara itu saja, bicara dunia yang enggak meningkatkan keimanan kita. Ini bahaya Bang Zul. Dalam tempoh 24 jam berapa ribu patah perkataan kita lafazkan, malahan takut nanti satu patah perkataan pun kita enggak ada memperkatakan tentang kebesaran dan kehebatan Allah. Hijrahkan bicara kita. Ini kita Da'i Allah yang membuat usaha dakwah ini. Kita mau pegang ini identiti umat yang terbaik ini. Bicara saja, bicara dakwah saja. Saya cakap kepada Maulana, macam mana saya mau buat dakwah Maulana? Saya enggak bisa mungkin pergi ke negara-negara jauh Maulana. Enggak perlu. Kalau enggak bisa pergi negara jauh, enggak perlu. Dalam negara saja. Wah, kalau dalam negara pun banyak negerinya Maulana mau pergi. Kalau begitu buat dalam satu negeri saja. Satu negeri pun mungkin besar Maulana, banyak daerahnya. Kalau begitu buat dalam satu daerah saja Maulana cakap. Kalau dalam satu daerah pun besar Maulana. Oh ya Bang Zul, engkau ni leceh kan? Engkau buat dalam satu kawasan perumahan sajalah, ataupun dalam satu kampung saja. Itu pun banyak juga Maulana. Kalau dalam satu kawasan perumahan mungkin ada 600 rumah nanti. Leceh juga kau ni. Gini. Kau buat dalam satu lorong saja. Kalau satu lorong tu Maulana mungkin ada 60 rumah Maulana. Yang belah kirinya 30, yang kanannya 30. Kalau gitu Bang Zul, buat dakwah di dalam rumah saja. Kalau dalam rumah pun mungkin enggak bisa Maulana. Kadang-kadang aku enggak jumpa anak istriku. Macam-macam aktiviti mereka ada. Kadang aku balik mereka enggak ada, mereka balik aku enggak ada. Kalau begitu Bang Zul, kau buat dakwah dalam bilik saja. Wah, saya cakap macam mana Maulana? Perdengarkan sama istri kau, kau baca saja hadis-hadis Nabi, muntakab ahadis ada, fadilat amal ada, fadilat solat ada, fadilat sedekah ada. Kau dengarkan untuk dia. Sayang, neraka ini macam begini azabnya sayang. Kalau satu dosa yang begini, ini azabnya Dinda. Kalau begini dosanya Dinda, ini azabnya Dinda. Ini teruk Dinda, neraka ini teruk. Syurga begini Dinda, syurga begini. Ini pahalanya, ini perkara baik, ini pahalanya, ini nikmatnya Dinda. Ini perkara baik, ini pahalanya, ini nikmatnya Dinda. Kau mau payung emas enggak? Mau. Kasih aku kahwin lagi satu. Dakwah saja. Aku dakwah, nikmat syurga, siksa neraka, istri aku senyum saja. Sekarang enggak jealous lagi. Dulu masa kita nyanyi rock dulu, kalau message ada dari perempuan, terbang phone aku ke dinding, pecah terus. Tapi sekarang kalau ada message, kita enggak rahsia lagi. Tunjuk saja. Dinda, tengok Dinda, ada orang yang hantar message, aku enggak kenal nih. Kanda berkenan yang mana satu? Hati setiap umat manusia ini milik Allah. Wa imam orang kafir yang di luar sana yang enggak sembah Allah pun milik Allah juga. Jangan minta-minta sama makhluk, minta sama Allah. Ya Allah, aku mau kawin lagi satu. Ya Allah, Allah kasih lapang hati dada semua orang. Ini bicara santai-santai saja. Kak, jangan marah, kita sembang-sembang saja. Tapi Kak, inilah Kak, ibu-ibu, ayah-ayah, kalau kita dulu kita fikir, kita dah salah fikir. Zul Hindi Black start menyanyi daripada tahun 1999, buat first album dulu. Bak kata pengurusi majlis kita tadi, lagunya Kau Yang Bernama Seri. Inilah janjiku, insan yang mengenal arti, sepi yang tiada sepi, sepi lagi, tinggal kau harapan, satu-satunya sandaran,
Jalanku pulang ke jalan yang terang. Dulu kasih kat Seri, sekarang saya tukar. Ilahi, aku merayu pada kau yang bernama Ilahi. Nyanyi seri dulu bang. Tak ada seorang pun isteri-isteriku yang nama isteri terlepas pula. Tak ada seorang pun isteriku yang nama Seri. Enggak ada. Jadi sekarang kita tukar lagu itu. Abang Zul, dakwah ini wajib jalan dalam apa saja keadaan. Perkatakan tentang kebesaran dan kehebatan Allah pada siapa-siapa saja. Perkatakan tentang kebesaran dan kehebatan Allah bila-bila masa saja. Perkatakan kebesaran dan kehebatan Allah di mana-mana saja. Perkatakan kebesaran dan kehebatan Allah dalam apa saja keadaan. Kalau tayar kereta kau pancit tepi jalan, kau kata hebat Allah, dugaan Allah kasih ini, Masya Allah. Kalau tidak, mungkin kalau aku terus lagi tadi, mungkin aksidennya lebih hebat lagi. Allah, hebat Allah, syukur Allah, ini dugaan yang kau bagi Allah, ada hikmahnya ya Allah. Syukur saja. Orang yang beriman ini nisbatnya semua Allah saja. Kata-katanya, fikirnya semua Allah saja. Dinda cantik, Dinda Indari. Kanda, Dinda cantik bukan kerana makeup ini Kanda, bukan kerana baju kebaya ini Kanda. Allah yang kasih cantik Kanda. Bicara Allah saja. Wah, Kanda handsome ini hari. Wah, Dinda kata Kanda handsome kan bukan kerana Kanda handsome dengan jubah yang baru ini Dinda. Bukan kerana dengan baju polo haircut ini. Bukan dengan crocodile ini, Arnold Palmer ini, bukan. Allah yang kasih handsome Dinda. La ilaha illallah. Ini dia. Perkara iman ini Bang Zul, kita bisa dapat di mana-mana saja, pada siapa-siapa saja, dalam apa saja keadaan. Ada sekali itu pergi urut-urut. Saya cakap, pergi urut Maulana. Urut kakinya saja, refleksologi. Okey. Satu kali itu tempat yang saya urut tu, saya dah kena urut dengan wak. Wak tu tangannya keras. Urut kaki aku. Aduh, sakit wak. Wak berhenti. Ustaz, kalau sakit bilang Allah ya. Oh. Saya pandang Maulana. Kan sudah dapat satu buah. Okey wak. Terus wak. Allah. Tiba-tiba ada satu bahagian itu yang di bawah itu dia urut sedap. Macam wak. Itu best wak. Best. Wah, bagus syok wak. Wak berhenti. Ustaz, kalau sedap pun bilang Allah ya. Karena yang sakit itu dari Allah, yang sedap pun dari Allah. Masya Allah, ini perkara iman Abang Zul. Kau lihat, sudah kena kau dua buah, Maulana kata. Sekarang kita mau bicara tentang kebesaran Allah, fikir tentang kebesaran Allah, lihat kebesaran Allah. Maulana tanya saya, tadi kau makan apa Abang Zul? Tadi saya makan ikan lele Maulana. Abang Zul, kasih betul sikit Abang Zul. Engkau Malaysia kan? Engkau ikan keli, lele itu aku. Oh, okey. Ya Maulana, ikan keli Maulana. Kau pernah terfikir tak? Ini rezeki kita, Allah SWT sudah tulis 500,000 tahun terlebih dahulu sebelum Allah SWT menciptakan 7 lapis langit dan 7 lapis bumi ini. Kau pernah terfikir dah ikan keli ini, ikan lele yang kau bicara tadi itu, bertelur di dalam sungai yang mana? Ini Allah mau pelihara rezeki kau nih. Pernah kau terfikir dia bertelur di dalam sungai yang mana? Membesar dengan sukses tanpa ada ganggu gugat daripada binatang lain. Sukses dia membesar dan ditangkap oleh nelayan, yang mana kesihatan nelayan itu pun dijaga oleh Allah SWT untuk menangkap ikan kau itu. Sampaikan Allah SWT pelihara kesihatan pedagang-pedagang di pasar itu untuk menjual ikan ini di pasar. Allah jaga ini. Sampaikan Allah SWT pelihara kesihatan istri antum untuk pergi ke pasar untuk beli ikan itu. Sampaikan ikan antum dibawa pulang oleh istri antum, digoreng-goreng dalam kuali, masuk ke dalam pinggan antum. Pernah antum terfikir itu rezeki antum itu yang Allah SWT sudah tuliskan? Kita sekarang bicara apa? Yakin kita sudah salah. 100 ringgit tinggal dalam poket kita, sudah terdetik dalam hati kita, nanti 2 hari ke depan nanti aku mau makan apa? Siapa ajar kita makan dengan ruang kertas itu Bang Zul? Nanti kita ini Bang Zul, keyakinan kita tentang rezeki Allah ini lebih hina daripada seekor binatang. Makan kita Allah yang bagi ya Bang Zul. Kau lihat saja kambing yang makan rumput di luar sana. Kau lihat saja. Kambing tu makan rumput dia enggak bawa karung. Ini rumput untuk besok, ini rumput untuk minggu depan. Enggak. Ini rumput untuk bulan depan. Enggak. Dia lepas makan dia pergi saja. Nanti berterabur itu biji-biji tasbihnya.
Besok dia yakin saja pasti ada rumput untuk dia makan. Pasti dia yakin Allah akan tumbuhkan rumput untuk dia makan oleh sekalian kambing di atas dunia ini. Mana ada kambing, pasti ada rumput. Mereka yakin saja. Perkara iman tentang rezeki ini kita belajar daripada seekor burung. Ini orang alim selalu cerita kan. Kau lihat saja burung pagi keluar dari sarangnya terbang entah kemana. Tak tahu rezekinya di mana, tapi dia yakin pasti ada rezeki untuk dia makan dan dibawa pulang untuk anak-anaknya di dalam sarang itu. Tapi kita sekarang bicara manusia, kalau kau tak kojo nanti ni kau nak makan apa ni? Dulu sebelum saya jadi artis dulu, saya pelukis dekat kaki lima je. Ayah, ibu-ibu. Zul Handy Black ni dulu selalu dapat penghinaan orang. Orang nak ambil kita jadi menantu pun tak sudilah. Tak cara bak kata orang. Kan? Sekarang ada berani. InsyaAllah. Kan? Kita melukis kat kaki lima je bang. Kan? Sampai orang cakap, kau ni nanti nak makan apa ni? Kau melukis tiap-tiap hari. Kau ingat orang datang jumpa kau tiap-tiap hari, kau nak minta lukis muka tiap-tiap hari? Tak ada dah. Kau duduk kat kaki lima je lah. Kau lihat macam mana Abang Zul keyakinan manusia tentang rezeki dan makan. Siapa kata kau tanya pada sekalian manusia? Saya tanya pada sekalian manusia saya jumpa, apa maknanya sukses dalam kehidupan manusia? Tukang masak katanya saya akan sukses bila saya ada restoran atau kedai makan saya sendiri. Mekanik dia kata dia akan sukses bila dia ada workshopnya sendiri. Doktor katanya saya akan sukses bila saya ada klinik atau hospital saya sendiri. Lawyer katanya saya akan sukses bila saya ada lawyer firm saya sendiri. Saya jadi penyanyi, saya tanya kepada penyanyi, apa maknanya sukses kepada penyanyi? Penyanyi kata kita akan sukses kalau kita ada lagu-lagu kita yang popular, yang orang dengar, orang kenal. Jadi pelakon pula. Lepas menyanyi jadi pelakon pula. Apa maknanya sukses kepada seorang pelakon? Pelakon-pelakon kata kalau ada drama-drama dan filem-filem kita yang orang semua kenal. Lepas menyanyi dulu saya berlakon pula. Sikit-sikit saya berlakon-berlakon drama dulu mula-mula lah. Akak-akak, makcik-makcik mungkin perasan lah drama-drama kan. Watak saya ni, apa dia watak saya? Tabung-tabung masjid ni kan, kalau hilang akulah tu. Kan? Perempuan-perempuan kan kalau kena skodeng kan, akulah tu. Ya Allah, watak-watak aku yang kat luar-luar mamak-mamak kena pukul, kena pau-pau, kena tarik kereta tu, akulah yang tarik kereta tu. Sampai saya tanya pada director, penulis skrip semua, kenapa aku selalu dapat watak macam ni? Muka lu antagonis babe. No. Muka ganas, antagonis. Mungkin karena sikit-sikit kita berlakon, orang sudah nampak mungkin bakat kita, dapat satu batu loncatan. Tahun 2010 saya ditawarkan untuk berlakon hero filem Mantra kan. Aja muaja buta kala sakti diundang, buta awang-awang ku undang. Humangai baca mantra dalam penjara, lepas tu boleh keluar kat tasik mana kan. Ilmu hitam macam-macam lah ni. Teruk betul lah kan. Saya cakap pada bos tu sebelum nak start syuting tu, masa dapat tawaran tu, saya cakap, bos, saya jadi hero kah bos ni filem? Saya muka tak handsome lah bos. Tiba-tiba bos cakap apa? Kita mau buat cerita hantu, tak payah muka handsome lah. Dia kata, kalau you handsome nanti susah mah. Ini saya taruh hantu, ini saya taruh you, nanti taruh lampu, susah mau tukar-tukar. Sekarang hantu sama you muka lebih kurang saja, kita pakai lampu sama saja. Dia kata, senang mah, you berlakon sajalah cerita hantu Mantra, you mau kah? Berlakon kan. Filem tu keluar tahun 2010. Alhamdulillah lah, ni kebesaran Allah semua ni. Bukan saya tak pernah termimpi, tak pernah bercita-cita nak jadi selebriti, penyanyi, pelakon ni semua. Tak pernah saya mimpi, tak pernah saya cita-cita. Tapi Allah SWT susun sebab Allah Maha mengetahui apa nak jadi ke depan nanti. Saya berlakon 2010 tu filem tu keluar. Alhamdulillah lah. Tahun tu 2010 tu filem tu collection dia 4.8 juta lebih kurang. Mangai poyo kan, hebat orang rasa. Bang, kalau sekarang filem collection 1 juta, 2 juta lebih, jangan poyo lah. Saya punya filem dulu 4.8 juta 2010 Mantra tu. Tapi ni nak ngobah ni. Kebesaran Allah, kehebatan Allah. Habis ku tiru langkah-langkah orang kafir, usaha-usaha yang macam mana orang kafir usahakan, cita-cita, impian, matlamat macam mana orang kafir mahukan. Aku ikut dan kejayaan itu aku dapat. Maulana kata, abang Zul, nikmat atas dunia ini sebagaimana kau usahakan seperti mana yang kafir-kafir usahakan, Allah bagi saja. Habis kau tiru-tiru semua. Saya punya harga dulu kalau menyanyi bang, tengah masyur tu, harga saya menyanyi dulu satu lagu 3,000 harga saya nyanyi.
Itu orang tanya tu, betul ke dulu artis ni gaji dia puluh-puluh ribu? Ya lah, ni nak cerita ni, poyo ke tak poyo ni? Ini semua poyo, Mawi kata kan. Lu poyo Zul, kata kan. Sebab apa? Saya dulu kalau Jumaat malam Sabtu, saya ambil satu dinner show. Satu dinner show lebih kurang 4 artis nyanyi. Artis ni nyanyi 3 lagu, artis ni nyanyi 3 lagu, 3 lagu, 3 lagu. Saya salah seorang dia. Saya nyanyi 3 lagu je dah 9,000 lah. Jumaat malam Sabtu. Sabtu malam Ahad saya ambil lagi satu dinner show yang lebih kurang macam tu juga bang, 9,000 lagi. Hujung minggu je, Jumaat dengan Sabtu je dah 18,000 dah gaji saya. Isnin sampai Khamis saya penuhkan jadual saya. Kalau saya terlibat dalam drama yang macam akak-akak tengok drama TV petang-petang kan, saya penuhkan jadual saya Isnin sampai Khamis. Satu hari gaji saya kalau berlakon drama 500. Kalau saya terlibat dengan filem pula, saya susun jadual saya Isnin sampai Khamis tu saya berlakon filem. Jumaat Sabtu selalu saya ambil dinner show. Kalau filem satu hari gaji saya 1,000. Isnin sampai Khamis dah 4,000 dah. Campur 18,000 dia, tak seminggu 22,000. Mangai poyo pula ai. Tu dia. Hebat ni, hebat. Kita rasa macam kita ni dah hebat sangat. Polis kenal kita mana kita pergi semua, sampai kan bilik-bilik VIP dekat hotel yang orang awam tak boleh check in, kita boleh check in bilik-bilik VIP tu. Bilik VIP kat hotel kadang-kadang ada swimming pool semua kan. Kita umat ai macam sakai hutan masuk bilik hotel. Orang lain nak swimming pool kat luar, kat bawah. Kita dalam bilik ada swimming pool. Poyo pula kan. Kalau parking kereta untuk VIP, orang lain tak boleh parking, kita boleh parking. Turun tingkap, abang Zul Hindi Black. Nak parking situ boleh? Boleh bang, boleh bang. Berapa ringgit? Ya bang, saya tanggung, saya payung. Bang, parking ni bang. VIP, makanan yang disediakan untuk VIP yang orang awam tak boleh makan, Zul Hindi Black boleh duduk makan. Poyo bang. Tapi sekali tu Allah SWT nak tarbiyah saya. Ni ada. Saya hijrah ni dah 5 tahun dah. 5 tahun dah. Kita terus kita terus Allah SWT nak buktikan kebesaran Allah. Makhluk ni tak ada kuasa, Allah kuasa, makhluk tak kuasa. Ayahanda saya sakit. Mula-mula tu ayahanda saya dihilang ingatan lah. Kejap dia lupa, kejap dia ingat, kejap dia tak ingat. Kadang tu dia ingat saya ni adik dia dah macam mula. Mak saya pun cakap, ayah kau ni something lah ni, cakap. Kan kena tengok ni. Sekali tu ayahanda saya jatuh, stroke. Jatuh, dia dapat stroke. Terbaring saja 3 tahun dalam hospital. Makannya kita suap-suap makan, mulutnya pun tak mampu mengunyah lagi dah. Jadi makannya menggunakan support machine, minumnya pakai tube-tube saja daripada air botol. Makannya pun gitu juga. Tertanya-tanya saya masa tu, mana perginya hilangnya kudrat ayah? Mana hilangnya kekuatan kau ayah? Selama ni kau boleh jogging, selama ni kau boleh main badminton, selama ni kau boleh berlari, boleh berjalan, macam-macam kau boleh buat. Mana kekuatan kau ayah? Hilang kekuatan kau bukan kerana kau hilang fizikal kau. Kaki kau tetap 2, tangan kau tetap 2, badan kau ada lagi, kepala kau ada lagi. Tapi kemana hilangnya kudrat kau, tenaga kau? Ya ayah, kenapa kau tak boleh bergerak? Masa tu barulah saya nampak. Dah macam-macam lah, kita cakap-cakap dengan doktor semua. Doktor dah buat macam-macam, baru kita nampak lah masa tu. Ni dah usaha dah macam-macam ni. Satu benda yang baru saya terdetik kan, Allah SWT nak kasi tamparan dekat saya sebenarnya kan. Allahu Akbar. Aku kena doa dekat Allah lah. Hebat saya dulu. Pakai motor besar lah semua kan. Motor mahal-mahal saya pakai dulu. Kalau kat surau, orang surau tengah Chenia kan, saya lalu lah. Orang dengar, wih Zul lalu. Esok subuh kadang-kadang orang nak subuh kan, Zul balik. Tak pernah kan, Zul sampai tak pernah. Sombong saya dulu dengan agama, sombong saya pada Allah, sombong saya kat masjid, sombong saya. Dengan hebat-hebat tu lah, kononnya hebat sangat. Tak payah cerita pasal kereta lah. Kalau cerita pasal kereta kan orang kata kita poyo agak lagi. Macam-macam kereta pun dah pakai dulu. Umur saya 28 tahun saya dah pakai CLK 230 kompresor dah. 2 pintu yang soft top tu. Plate number sebiji nombor saya masa tu. Kalau nak cakap kan orang kata poyo, tapi tu lah cerita dia tu. Ayah kita meninggal dengan macam-macam kita ada tu. Ayah saya meninggal sudahnya, lepas sakit tu 3 tahun tu. Masa saya
Alhamdulillah lah, dapatlah kita sempurna kan. Kita mandikan jenazah ayah kita, kita kafankan, kita solatkan sampai kita ke bumi kan. Masa kita ke bumi kan ayah kita tu, saya pernah terdengar, pernah teringat. Kita dah biasa baca skrip filem pun semua. Saya pernah terdengar, saya teringat lah. Kita manusia ini asalnya dari tanah. Sekarang kita main-main atas tanah, dan akhirnya kita akan masuk semula ke dalam tanah untuk dijadikan makanan kepada cacing dan ulat-ulat di dalam tanah. Masa saya ke bumi kan ayah saya tu kan, nangis lah, memang nangis lah. Saya cakap, ya apa, ni kejap lagi aku keluar, kita orang kambuh kau. Apalah nasib dia. Masa tu saya menggigil-gigil tu, gigil meremang-remang bulu rumah. Saya cakap, ya Allah, ya Allah, tak guna, masyhur, bahagia, sukses, apa semua, salah. Yang saya tanya kepada sekalian manusia itu kan, enggak ada hubung kaitnya kebahagiaan, kemasyhuran, kesuksesan ini dengan rumah besar, dengan kereta mewah, dengan wang yang banyak, dengan kemasyhuran. Enggak ada hubung kaitnya kebahagiaan. Allah SWT enggak memperkatakan sebaris ayat ataupun sepatah perkataan di dalam Al-Quran. Bahagia dan kejayaan, sukses itu ada hubung kaitnya dengan kereta besar, rumah besar, duit banyak, kemasyhuran. Enggak. Kejayaan dan kebahagiaan manusia di hidup, mati, dunia, akhirat ini adalah di dalam ketaatan kepada Allah dan mengikut cara kekasihnya Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Lepas yang anda saya meninggal tu, saya rasa macam ini orang-orang bangang lah, macam saya dululah. Orang-orang bodoh punya fikir ni, nak pergi masjid lah, nak tidur masjid. Tapi saya tak tidur masjid kat rumah saya. Malu sebab orang kat situ tahu kita tak pernah datang masjid kan. Tapi jemaah-jemaah, minta maaf cakap lah, jemaah yang biasa iktikaf kat masjid ni, jemaah tabligh orang panggil kan. Kat kawasan rumah saya tu, jemaah ni dah lama dah tashkil saya, dah setahun dua dah. Bang, kau keluar lah bang, tiga hari bang, kau ni real ni bang, kalau kau keluar ni, kau keluar lah bang. Saya asyik ngelak je. Lepas yang ada saya meninggal, baru saya terima lamaran dia orang tu. Okey lah, aku rasa aku nak keluar lah. Okey bang, sekarang ni kita ada jemaah dekat Bukit Indah, Ceras, dia orang ada keluar kat sana. Saya pun pergi lah. Tapi dalam hati masa tu cakap, 3 hari lama babe, gua pergi sehari lah kot kan. Tapi Allah SWT punya susunan maha hebat. Allah ni semua Allah punya kehebatan lah. Saya tak hebat apa pun sebenarnya. Hebatnya Allah, Allah jumpakan jemaah. Dan ada satu manusia penuh hikmah, Ayahanda di Arsem. Saya anak Malaysia kan, yang nyanyi lagu tu dulu kan. Ayahanda di Arsem punya jemaah keluar masa tu. Dia nampak saya orang yang penuh hikmah ni, dia punya bicara pandai bertukar-tukar beza corak bicaranya dengan manusia yang mereka jumpa. Dia jumpa saya, mentang-mentang lah kita ni mantan rockers. Babe, lu buat apa sini babe? Masya Allah Syekh, lu hebat Syekh, dia kata kan. Cakap, Ayahanda, saya ingat saya nak tidur masjid lah Ayahanda. Lu real, dia kata, lu real. Lu boleh tidur? Boleh. Lu boleh makan? Boleh. Lu boleh ikut jemaah gua. Jemaah gua malam ni baru nak start ni. Masjid ni nak keluar, nak tidur iktikaf 3 hari. Nak keluar 3 hari. Saya cakap, okey lah. Okey lah, boleh lah, try lah. Tapi bila kita join dia orang, saya pertama kali nak makan tu, Ayahanda di Arsem cakap nanti. Dia datang, dia suap saya kan. Ayahanda kita dah meninggal lah. Tapi bila Ayahanda di Arsem buat gini kan, panas mata saya masa tu, nak menangis saya masa tu. Masa Ayahanda kita ada dulu, dah lama dah Ayahanda kita tak suap-suap orang kita. Tapi ni datang satu manusia suap orang kita kan. Macam makan kita di suap-suapnya, rehat-rehat malam tu kaki kita dipicit-picitnya, belakang kita diurut-urutnya. Saya cakap, apa dia orang nak dengan gua ni kan? Takut nak gua kan. Takutlah saya. Tapi tak, penuh hikmah, penuh kasih sayang. Tidur kita masa tu tak cukup kelengkapan, bantal disorong untuk kita. Daripada satu malam yang saya hangat-hangat di ayam tu, terus 3 hari saya kat situ melekat. 3 hari itulah terjaga 5 waktu solat kita di awal waktu, takbiratul ula tak terlepas. 3 hari itulah malam kita bangun tahajud. 3 hari itulah ada halaqah Al-Quran. 3 hari itulah kita dengar sejarah-sejarah Nabi, hayatus sahabah, sejarah-sejarah para sahabat, kisah-kisah para sahabat, pengorbanan Nabi, perjuangan Nabi. 3 hari itulah kita belajar siapa dia Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, panjang mana serban Nabi, Nabi punya serban warna apa pergi berperang, Nabi punya serban warna apa pergi buat dakwah, bagaimana akhlak Nabi, bicara Nabi, tutur Nabi, tidur Nabi, duduk Nabi, makan Nabi, akhlak Nabi, naik kuda Nabi, memanah Nabi, berenang. Dengar saya menangis-nangis. Bak kata bahasa rocknya dulu, benanah telinga gua habis. Dulu idola kita orang kafir tu.
3 hari ni je tertukar idola saya, tertukar matlamat saya, tertukar cita-cita saya, tertukar angan-angan saya, tertukar semuanya. Bila saya balik daripada 3 hari tu, kita masa 3 hari itulah kita belajar, gua nak beli lah jubah macam lu ni kan, macam korang ni bang, saya nak beli bang jubah macam bang, seluar senteng ni bang, saya nak beli juga bang kan. Belajar perkara-perkara sunnah ni, seluar senteng ni semua perkara sunnah. Bila saya balik, kawan-kawan saya cakap, kawan-kawan yang jumpa selalu kat kedai minum, lu mimpi jumpa Imam Mahdi ke apa ni? Dulu kita je sakai hutan orang rambut panjang, ikat rambut, telinganya bersubang, lehernya berantai kan. Kita dulu sama seperti orang kafir, tapi kita buang semua ini. Bila kita jumpa alim ulama apa semua, kita dengar hadis-hadis Nabi ni apa semua kan. Nabi ada 3 sunnahnya, sunnah sirah, sunnah surah, sunnah sarirah. Saya belajar dulu, Maulana, bisakah saya memasuki syurga Allah Maulana? Saya tanya, Abang Zul, mau masuk syurga Allah ini ada jalan-jalan yang senang, ada jalan-jalan yang simple, yang kita kalau kita istiqamah, insya-Allah Allah itu maha pengasih. Syurga Allah itu luas Abang Zul. Saya ini mantan rockers Maulana, saya nyanyi-nyanyi rock dulu, saya berlakon, saya habis perempuan-perempuan pun saya pegang semua. Abang Zul nanti dulu, dia kata, jangan kau kecewa, jangan kau patah hati, jangan kau lemah semangat. Kita lihat dulu sirah para sahabat, kita lihat dulu Sayyidina Umar sebelum dia terima Islam, bagaimana ramainya para sahabat dulu sebelum terima Islam. Anak mereka bunuh sendiri, anak mereka pancung sendiri, anak mereka sendiri mereka tanam hidup-hidup. Mereka minum di dalam tengkorak musuh-musuh mereka. Tengkorak musuh-musuh mereka siapa? Orang-orang Islam. Tapi bila mereka terima Islam, macam mana mereka punya ketaatan? Mereka tiru Nabi 100%. Serban mereka, rambut mereka, kopiah mereka, jenggot mereka, mata mereka, ridak mereka, jubah mereka, seluar mereka, capal mereka, mereka tiru. Nabi tidur di atas tikar yang berlubang, kita sekarang tidur di atas tilam vono yang tebal, poyo. Sekarang kita bila kita iktikaf di masjid, kita belajar tidur di tilam-tilam yang nipis saja. Mau belajar-belajar Abang Zul. Maulana tafsirkan, Abang Zul, kau dengar ni, kau mau masuk syurga Allah kan? Kita tiru-tiru saja para sahabat. Para sahabat ini sampaikan Allah SWT redha kepada mereka dan mereka redha kepada Allah. Allah SWT anugerahkan apa mereka? Radhiyallahu anhu. Sampaikan Allah SWT janjikan kepada mereka syurga kepada mereka semasa mereka hidup lagi. Mereka sudah dijanjikan syurga oleh Allah. Karena apa? Mereka tiru Nabi 100%. Perkara sunnah, sunnah surah saja, ya. Satu perkara, kopiah atau serban, Allah SWT anugerahkan 70 kali ganda pahala. Mata kau bercelak 70 kali ganda pahala. Kau ada jenggot 70 kali ganda pahala. Jenggot kau sampai paras dada 70 kali ganda pahala. Ada kain ridak di bahu kau 70 kali ganda pahala. Jubah ataupun kurta kau 70 kali ganda pahala. Seluar senteng 70 kali ganda pahala. 3 lagi Abang Zul, dalam poket simple-simple saja. Minyak wangi 70 kali ganda pahala. Tasbih 70 kali ganda pahala. Kayu sugi 70 kali ganda pahala. Kenapa engkau mau malu-malu membawa sunnah Nabi ini? Kalau dulu kau boleh berbangga-bangga memakai pakaian-pakaian yang diciptakan oleh orang kafir, tanda-tanda kebesaran orang kafir, menyebarkan syiar orang kafir, kau enggak kisah, orang hina-hina kau pun kau enggak peduli. Kenapa sekarang kau mau malu? Pakai saja Abang Zul, tiru-tiru saja para sahabat. Dan selebihnya kita tiru-tiru usaha Nabi dan para sahabat buat usaha dakwah. Kita belajar saja, ada hadis Nabi kita dengar, ada saya dengar. Diharamkan api neraka itu ke atas debu-debu yang melekat di atas badan mereka yang keluar di jalan agama Allah. Ini janji Nabi ya Bang Zul. Selama ini kita pegang janji siapa di atas dunia ini? Salah-salah janji yang kita pegang. Ada juga janji yang tak tertunai. Sekarang Bang Zul, ini dia identiti umat yang terbaik. Kita mau jadi ini. Nasib baik Allah SWT enggak mematikan antum semasa antum melakukan kekufuran dulu. Allah SWT biasa mematikan manusia dengan setiap perkara yang biasa mereka lakukan. Kau lihat saja manusia-manusia yang panjat gunung. Semua gunung mereka panjat, mereka mati terjun gunung. Kau lihat saja manusia-manusia yang bermain-main air laut, surfing, diving. Mereka mati kelemasan dalam laut. Kau lihat mereka yang bermain dengan binatang-binatang buas, harimau, singa, buaya. Mereka mati kena makan dengan binatang buas. Kau lihat manusia yang fitnah, mereka mati fitnah. Kau lihat manusia yang rasuah, mereka mati rasuah. Kau lihat mereka yang minum arak, mereka mati minum arak. Kau lihat manusia yang maksiat, mereka mati maksiat. Beberapa tahun lepas ada anak-anak kita mengaji Al-Quran, mereka mati mengaji Al-Quran. Jadi kita mau mati atas jalan apa Bang Zul? Matilah di atas jalan dakwah.
Apa saja profesi kita sekarang, dakwah wajib jalan. Bicara saja kepada manusia, ini semua Allah kasih aku. Bang, abang punya bisnes hebat lah bang sekarang, bang berjaya bang, sukses bang. Ini Allah lah dik, Allah yang kasih abang sukses dik. Betul dik, bukan sebab abang ada modal besar, bukan semata-mata sebab abang ada modal besar, tak dik. Bukan sebab abang pandai menggajikan pekerja-pekerja yang cekap pun, tak juga dik. Bukan sebab abang pandai buat akaun semua, jaga akaun company abang semua, tak dik. Allah lah yang kasih abang sukses dik. Abang dapat buka branch dekat Singapura, kat Brunei ni semua pun Allah punya kebesaran lah, Allah yang hebat lah, Allah kasih. Sebab apa tau dik? Sebab ada abang punya kawan tu pun bisnes macam abang juga dik, modal dia pun besar juga apa semua, tapi dia pun tak sukses. Ni sukses ni Allah yang kasih dik. Bicara begini saja. Dakwah ni mengajak supaya minda manusia ingat Allah, taat Allah, insaf fi diri, semuanya kebesaran Allah. Itu saja. Kadang-kadang kita kata, mestilah sukses. Aku belajar sampai overseas, babe. Kau orang belajar sampai sekolah berapa tahun ni, pasal kau orang tak boleh sukses. Aku sebab sampai overseas aku belajar semua. Oh, macam-macam ni. Bicaranya aku saja. Aku itu siapa yang kasih? Allah kasih juga. Enggak bicara kita tentang kebesaran Allah. Orang yang beriman ini, apa saja dia fikir semua Allah. Orang yang beriman, kalau dia ada kereta yang mewah pun, kalau boleh dia pergi masjid jalan kaki saja. Kerana dia tahu satu langkah Allah SWT naikkan martabatnya, satu langkah Allah SWT hapuskan dosanya. Ini kalau orang yang faham. Tapi boleh saja naiklah kereta, apa salahnya, kan? Tapi ini kita mau insafi diri. Kadang-kadang kita sudah salah yakin. Bagaimana manusia di akhir zaman ini kata kepada anak-anak, anak belajar nak, pergi kau, kalau kau pergi mana-mana nak, kau sampai ke luar negara, kau jaga ya makan minum kau, jaga tidur kau ya, jaga kesihatan kau ya, jaga pergaulan kau. Enggak ada manusia yang memperingatkan anaknya, anak jaga solat ya nak. Solat itu pertama nak kena jaga. Selepas kau jaga solat, Allah akan pelihara semuanya. Kesihatan kau, ekonomi kau, pergaulan kau, semuanya Allah akan pelihara. Kenapa kau lupa Allah? Kita sekarang sudah salah bicara. Kau anak-anak kau hantar tahfiz nak jadi apa? Anak kau ni besok ni tak ada SPM besok ni. Siapa cakap? Saya dah ramai dah anak-anak tahfiz yang saya jumpa sejak saya hijrah ni. Berapa ramai anak-anak tahfiz saya tengok, ustaz-ustaz dia orang cerita dengan saya. Anak-anak tahfiz ni bila umur dia nak masuk 16 tahun, form 4 kan, dia minta izin pada ustaz-ustaz, setahun ni, setahun 2 tahun ni je ustaz nak daftarkan anak untuk ambil pelajaran sekolah biasa ni. Setahun ni anak-anak ni belajar, budak-budak tahfiz ni belajar yang sekolah kebangsaan ni cerita ni. Setahunnya 9A dia skor, 10A tak tahulah berapa, tapi semua full A. Ni kau anak-anak kau daripada darjah 1 sampai darjah 6 ni I apa hal? Saya tanya Maulana, macam mana Maulana? Apa majisnya Maulana? Apa magicnya Maulana? Abang Zul, kau perlu ingat Abang Zul, yang mereka baca di tahfiz itu buku Allah. Mereka menghafal buku Allah. Setakat buku yang orang kafir cipta itu, sekejap saja, tahi gigi saja untuk mereka hafalkan. Tapi kau harus yakin itu semua enggak menjanjikan kejayaan dunia dan akhirat Bang Zul. Kau lihat saja sekarang macam mana Allah SWT ajar kita. Berapa ramai lepasan-lepasan universiti overseas sekarang yang tidak ada kerja. Tapi mau bukti yang lebih hebat lagi, Allah buktikan apa? Sampai ke ini hari anak tahfiz itu, wa imam yang orang yang belajar sampai overseas itu, sampai ke ini hari masih makan nasi kan? Zul Hendy Black dah 5 tahun dah tak menyanyi konsert besar-besar, dah tak syuting filem drama apa semua. Ibu-ibu, ayah-ayah, abang, dah 5 tahun abang saya tak syuting apa semua bang. Sampai ini hari aku makan nasi juga. Dulu masa saya syuting, masa saya konsert dulu, saya duduk kondo. Rumah saya ambil yang paling atas, penthouse 2 tingkat kondo. Sejak saya dah berhijrah ni, sekarang ni saya duduk rumah bawah, landed house, gated area. Rumah aku 3 tingkat lah sekarang. Tahun lepas aku beli kereta cash lagi. Siapa kasih? Allah kasih. Tak payah syuting, tak payah konsert-konsert. Allah boleh kasih kita kereta dengan duit ataupun tanpa duit. Allah boleh kasih kita rumah dengan duit atau tanpa duit. Kalau kau yakin ini semua kebesaran Allah. Macam mana para sahabat Saidina Ali enggak ada makanan di rumahnya, pengisar gandumnya kosong, tidak berkisar. Mengadu kepada Rasulullah, Rasulullah, keluarga aku enggak makan. Nabi kata apa? Solat 2 rakaat dulu, minta pada Allah. Balik dia, solat 2 rakaat, enggak ada lagi makanan. Pergi lagi jumpa Rasulullah, ulang alik. Mungkin saya lupa ceritanya, mungkin sampai 6 rakaat kot dia solat sunat 2 rakaat. Tapi selepas 2 rakaat yang terakhir itu, pengisar gandumnya berkisar sendiri, keluar gandumnya.
Ini orang yang beriman, yakin dengan bantuan Allah, dengan perantaraan 2 solat rakaat saja. Itu pasal tadi kita cerita di awal, Allah SWT lebih mulia, akan lebih cinta umat akhir zaman ini dengan solat 2 rakaatnya saja berbanding dengan sujud Jibril yang beribu tahun itu. Tapi kita enggak yakin dengan bantuan Allah. Kita yakin, oh aku harus kerja, keluar pagi, perlu punchcard, menghadap jam-jam itu, petang nanti aku balik malam jam lagi. Kalau aku enggak buat ini, aku enggak makan. Siapa ajar? Kalau orang yang beriman, Maulana kata, perkara iman ini kita tanya kepada manusia yang tidur di kaki 5. Tanya dia, InsyaAllah kita dapat perkara iman. Bang, sudah makan bang? Alhamdulillah, tadi Allah hantar separuh roti kat tepi tong sampah. Itu bicara orang yang ada iman, yang ada Allah. Kita mestilah makan. Aku kerja, keluar pagi, balik malam, semua mesti aku makan. Korang tak makan sebab korang pemalas. Ya Allah, ya Tuhanku, takabur. Saya belajar lah. Lepas hijrah ni lah dia bicara hijrah insan seni kan. Dulu cakap pasal filem, pasal pelakon, pasal penyanyi, iman tak meningkat. Sekarang cakap benda ni je, jumpa siapa-siapa pun kita cakap benda yang sama je. Cakap pasal Allah je, Allah, Allah, Allah. Ada saudara mara kita, sahabat-sahabat kita yang kerja makan gaji tak terbeli cash Mercedes. Aku beli Mercedes cash tahun lepas. Ni bukan nak cerita poyong lah, tapi nak yakin rezeki kita ni Allah yang bagi. Kalau kita yakin, tak kerja nanti nak hidup macam mana babe? Salah ini bicara ni. Salah keyakinan ini. Dulu kan, bini kita kalau kita cakap sayang, Dinda tak boleh gini, Dinda I tak kira lah kan. Sekarang ni Dinda macam ni tak boleh Dinda, okey kan Dinda? Dinda tak jealous? Kita pun nak syurga Allah lah. Kita bicara kebesaran Allah, hati setiap umat manusia ini Allah yang lembutkan. Ini malam pun jangan kita persoalkan siapa yang bicara di depan ini, tapi kita dengarkan apa yang dibicarakan. Kalau ceritanya omong kosong membawa dosa, tampar saya. Tapi kalau ceritanya ada isi memperkatakan tentang kebesaran Allah, kita ambil. Ikan yang gemuk pastikan ada tulangnya. Ikan yang kurus juga pastikan ada dagingnya. Jadi kita buang saja tulang-tulangnya, isinya kita ambil. Ini Maulana cakap lah, ulaika kal an'am. Manusia ini kalau tidak menggunakan sekujur tubuhnya untuk memikirkan tentang kebesaran Allah, mereka lebih hina daripada seekor binatang. Sekarang ini ada kita bersyukur enggak? Fikir-fikirlah. Ini kita hidup ni Allah bagi. Ini kita datang masjid ini Allah juga pilih kita. Kita tidak duduk di sini tapi kita didudukkan oleh Allah. Saya tidak bicara di sini tapi Allah yang kasih saya bicara. La ilaha illallah. Ini hebatnya kita. Kalau berlaku kemungkaran di Persis 9 ini, siapa yang harus mencegah kemungkaran itu? Kita, umatnya Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Jalan saja. Karena apa? Kadang-kadang ada orang cakap, Zul, dakwah lu kasar bib, dakwah lu keras bib. Saya tanya Maulana, kasar ke Maulana? Bicara saya Maulana, Abang Zul, sudah puluhan tahun, sudah ratusan tahun ada alim ulama yang sebelum ini dakwahnya lembut-lembut saja. Syukur Alhamdulillah ada yang mendengarnya menjadi baik. Tapi kita lihat sudah berapa lama lembut. Kau lihat saja sekarang di luar berapa ramai yang lembut. Minta maaf lah, kadang ada juga dalam golongan yang kita kenal, mungkin ada dalam keluarga kita kan. Kita harus betulkan ini. Beberapa bulan yang dulu saya pernah makan di kedai makan, beberapa meja selang dari meja saya ada 2 lelaki duduk makan-makan, tangan di bawahnya gosok-gosok paha. Itu sudah pasti dan pasti Allah akan tuntut saya nanti di padang mahsyar. Abang Zul, kau bayang-bayangkan saja. Kita mau cerita yang detailnya kita enggak tahu bagaimana kan, tapi kau bayang-bayangkan saja Abang Zul, nanti di padang mahsyar nanti kau harus faham dan kau harus yakin. Kau bayang-bayangkan saja siapa yang akan menyelamatkan kau nanti di padang mahsyar. Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Kau bayang-bayangkan saja Abang Zul, kau bayang-bayangkan saja. Ya Rasulullah, ya Rasulullah, selamatkan aku ya Rasulullah, aku umatmu ya Rasulullah. Ya Rasulullah, selamatkan aku ya Rasulullah, aku umatmu ya Rasulullah. Kau bayang-bayangkan saja kalau sekarang kau hidup atas muka bumi ini, kau tiru-tiru kafir. Kau bayang-bayangkan saja kalau Rasulullah enggak kenal kau.
Rasulullah tidak kenal kau. Kau bayang-bayangkan saja. Sekarang kau rasa kau mau tiru David Beckham kan? Kau tiru semua pakaiannya, bajunya, pemain bolanya, semua kau tiru. Kau takut tak? Tidak nanti. Kalau Rasulullah kata kau seperti David Beckham, kau tidak mengikut caraku, kau cari Beckham, mati kita Abang Zul. Kau seperti Iron Maiden saja, kau tidak ikut apa yang aku suruh, tidak meniru apa yang aku perintahkan, kau cari Iron Maiden kau, mati kita Abang Zul. Sekarang buatlah. Saya sampai sekarang ni, ini hari saya asyik risau. Depan rumah saya ada jiran saya 2-3 rumah non-Muslim. Setiap hari ni terfikir macam mana nak sampaikan kelimah ni, macam mana nak sampaikan dakwah ni, macam mana tu Maulana cakap Abang Zul, kalau kita ada sahabat yang non-Muslim, yang kita sudah selesa bicara sama dia, kita bicara santai saja. Kevin, cuba kau cakap la ilaha illallah. Ada dulu seorang kawan saya saja yang tu, lu ni sikit-sikit la ilaha. Cuba cakap sikit, sekali kau tiru. Macam mana? La ilaha illallah. Ha illallah. Apa pasal you suruh saya cakap ni macam ya? Kevin, saya sayang sama you. Sekarang kita kawan baik. Aku dulu Abang Long jaga adalah kawasan, adalah tempat-tempat yang okey kan. Kawan baik kita lah dulu kan. Ni Cina jual CD ni. Aku sayang kau Kevin. Sekarang kita kamcing. Aku mau jumpa kau nanti dekat syurga nanti. Sebab dalam aku punya agama, dalam aku punya kitab buku Al-Quran, agama aku Islam, Tuhan aku Allah, ada cerita dalam satu orang manusia yang ada lafaz ini perkataan satu kali pun, nanti di sana nanti Allah akan selamatkan dia daripada neraka, masuk taruh dalam syurga. Aku mau jumpa kau dekat syurga nanti. Oi, bolehkah aku masuk syurga kau? Boleh lah, tapi lu jadi last portion. Oh tak mau lah aku tak mau last portion mah. Kasih aku first portion mah boleh. Boleh lah, tapi mesti mau jadi betul-betul punya Islam. Nanti aku fikirlah tu kan. Tak apa lah. Kawan-kawan yang kita selesa cakap, kita cakap je. Pasti dan pasti ni Kevin ini janji Allah. Setiap manusia di atas muka bumi Allah ni pernah sekali melafazkan kalimah la ilaha illallah, walaupun bukan dengan niat dan iman, pasti dan pasti Allah akan selamatkan dia daripada neraka, letak dalam syurga. Aku nak jumpa balik kawan-kawan gangster aku yang Cina-Cina yang aku suka, yang aku sayang. Kan? Kita yakin dengan janji Allah lah. Mungkin dakwah buat saja Abang Zul, buat saja. Tu pasal bila saya menyanyi sekarang ni di tengah keramaian manusia kat Songo tu, saya laungan la ilaha illallah kan, nyanyi sampai ke ada Mak Saleh pun tanya saya. Bila kita dah siap habis menyanyi tu, tengah packing barang, Mak Saleh datang tanya, "Hi brother, can I ask you something?" Dia kata. "Yes sir." "What can I help you?" "Why just now you ask all people around here to recite that sentence?" "Which one?" Saya tanya dia. "Itu just now you mentioned about Allah. What is that?" Saya cakap, "Okay sir, you follow me one more time. La ilaha illallah." Lepas tu kita explain, in my religion we have our book, we call that Al-Quran, and in our book our God Allah did mention, whoever in this world did mention that sentence once in their lifetime, Allah will save them from hell and Allah will put them in heaven. I want to see you in my heaven one sweet day. So, "Oh, can I go to your heaven?" Lama-lama kita berkawan dengan gitaris saya yang main gitar, berkawan dalam Facebook apa semua. Dalam sebulan 2 bulan tu ada kadang tu dia hantar video dia tengah belajar ikat serban. Okey lah, lantak kan. Dia terima Islam ke tak terima Islam, janji dia dah ada syok kan. Kita ini jadikan diri kita asbab untuk manusia lain melakukan kebaikan Abang Zul. Setiap perkara kebaikan yang manusia lain buat, asbab dari kita, 100% pahala yang mereka buat kita pun panen sama, tanpa mengurangi pahala mereka. Jadi kita ini hari kalau kita bisa bawa sinah surah Nabi, pakai kopiah kah, pakai jubah kah, kurta kah, supaya mungkin ada orang lain, kita belah janggut kah, ada orang lain yang suka tengok kita, style lah brother ni janggut ke, style lah brother ni pakai kurta ke, nak ikut dah. Setiap hari dia pakai kurta, setiap hari dia pakai jubah, pahalanya kita dapat sama. Buat sajalah. Ini dakwah simple-simple saja. Kalau mau pergi depan orang, mau mengaji Al-Quran semua, kita enggak bisa, kita enggak pandai kan. Ini dakwah simple-simple saja. Dakwah adalah tugas sekalian umatku, sampaikan daripada aku walaupun sebaris ayat, walaupun bukan dengan ayat, dengan akhlak kita. Kita senyum-senyum sama orang, itu akhlak Nabi. Kita buat saja ini.
kehebatan kita. InsyaAllah kan boleh kan, ibu-ibu ayah-ayah kan boleh kan. Mana tahu nanti kita azam pula satu hari kita pula keluar 3 hari dengan Zul Handy Black. InsyaAllah kan. Keluar 3 hari pun bukan susah pun kan. Diharamkan api neraka ke atas debu-debu yang melekat di atas badan mereka yang keluar di jalan agama Allah. Sehari dan sepetang di atas jalan agama Allah ni lebih baik daripada seluruh isi dunia ini dan segala isinya. Itu janji Allah. Apa kita nak takut? Sekarang ni kita korban untuk dunia macam-macam. Takut pengorbanan untuk agama enggak ada. Malah nak cakap Abang Zul, berpenat-penatlah engkau Abang Zul, kerana pasti nanti kau akan habisnya penat juga. Tapi sayang sekiranya engkau enggak berpenat-penat untuk di atas jalan agama Allah. Bermati-matianlah engkau Abang Zul, pasti nanti kau akan mati juga. Tapi sayangnya sekiranya engkau bukan mati di atas jalan agama Allah. Buat saja, niat saja dalam hati setiap hari mau keluar, mau pergi kerja. Ya Allah, ya Tuhanku, hari ni hari aku nak pergi kerja. Ya Allah, aku ada pasang niat. Ya Allah, aku nak buat dakwah apa-apa pun. Ya Allah, dengan siapa-siapa pun aku jumpa, bila-bila masa dengan siapa-siapa saja, dalam apa keadaan pun. Ya Allah, aku akan perkatakan tentang kebesaran Kau. Ya Allah. Tiba-tiba keluar je kan, orang cakap, oi Mat, cantik baju Mat, handsome ni hari. Allah kasih handsome. Habis terbaik. Bukan cakap memang Indonesia baik, beli berapa ribu rupiah ni. Elah poyo salah kita cakap Allah kasih handsome kan. Nak masuk kereta, kereta kau ni berkilat dah cantik Allah kasih cantik babe. Padahal kita tak basuh pun semalam kan. Cakap Allah je, Allah hebat Allah, Allah hebat Allah, Allah hebat Allah. Zul Handy Black jadi gini pun orang cakap, oh bang, macam mana lu boleh steady lu kan, maintain lu buat kerja macam ni kan. Allah kasih hebat adik, Allah kasih kekuatan. Kalau fikir-fikir balik, tak ada income saya tetap bang, tiap-tiap bulan tak ada. Tak ada pun. Tak ada sign kontrak dengan siapa-siapa, tak ada bergaji dengan siapa-siapa, tak ada. Tapi bini aku sekarang senyum tiap-tiap hari. Dulu tengah sibuk, tengah duit banyak tu, tiba-tiba kalau duit surut sikit, bini kita dengan kita pun sama gundah gelana ni. Duit dah kurang ni, malamak macam mana ni. Sekarang kita faham kehidupan kita ni di bawah penjagaan Allah, ekonomi kita di bawah penjagaan Allah. Kita yakin semua makan kita semua di bawah penjagaan Allah. Duit tak ada pun bini kita nak cakap, alah you giat solat lu 2 rakaat. Elah bini gua lah sekolah dengan gua. Okey solat 2 rakaat. Minta je pada Allah. Bantuan Allah akan datang daripada sudut-sudut yang tidak pernah kau terduga. Yakin sajalah pada bantuan Allah. InsyaAllah ibu-ibu ayah. Masya Allah, ini bicara artis hijrah, supaya kita sama-sama dapat pertingkatkan iman kita. Saya tak berani nak sentuh hukum hakam, halal haram, dosa pahala, bukan tauliah saya. Tauliah kita, tauliah motivasi je, untuk menaikkan semangat-semangat kita, untuk kita jadi umat yang terbaik, umat Nabi Muhammad SAW, untuk kita memasuki syurga terlebih dahulu daripada umat-umat yang lain, seperti yang dijanjikan oleh Allah SWT. InsyaAllah. Jadi insyaAllah lah Zul, rasa kita tutup Imam boleh cukup ke nak sampai Zul? Boleh sampai pukul 11 boleh ke? Kan dulu kita bicara pasal bola, pasal kereta, pasal bisnes, duduk kedai kopi sampai 2 pagi bisa kan? Sekarang mau bicara tentang kebesaran Allah, kenapa baru 1 jam lebih kakinya sudah lengu-lengu? Kan nyata kita cinta dunia. Tapi tak apa, kita hijrahkan nanti sedikit demi sedikit, insyaAllah, mudah-mudahan. Jadi Zul minta ampun, minta maaf ayah-ayah, ibu-ibu, kakak-kakak semua, abang-abang. Zul minta maaf apa-apa salah silap, kalau ada yang mengguris hati dan perasaan. Lillahi ta'ala, tak ada niat langsung Zul nak mengguris hati dan perasaan siapa-siapa. Cuma cakap ni sebab apa? Sebab daripada pengalaman Zul yang dah hijrah ni, kita dah dengar macam-macam cerita daripada orang-orang alim ulama, maulana, ustaz-ustaz semua. Kita nak kongsi-kongsi saja. Jadi insya-Allah mudah-mudahan kalau ada perkara-perkara, perkataan-perkataan yang dosa, insya-Allah Allah Subhanahu Wa Taala tukar menjadi yang berpahala. Dan kalau ada benda-benda yang lara-lara tu, insya-Allah Allah Subhanahu Wa Taala tukar menjadi yang bermanfaat. Kita minta ampun, minta maaf. Kita tutup tazkirah Zul dengan tasbih kifarah, insya-Allah. Subhanallahi wa bihamdihi, subhanakallahumma wa bihamdika, asyhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilaik. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.